Bupati Bu Fadia teko dengan Ustaz Rohmat nganggo mobil pengawalan khusus kuwi nang kene nganti sempat rodok macet. Kayak ana apa ya nggon Pak Rohmat ana apa kok ditekani bupati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Al-ayah. Shadaqallahul azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Dumateng segenap takmir Masjid Baitul Muttaqin, khususipun Al Mukarram Ustaz Rohmat ingkang estu kawula hormati, pimpinan cabang Muhammadiyah Wiradesa, alhamdulillah hadir pada pagi ini. Beliau Pak Haji Mustajab, nek dijejerake karo Pak Rohmat dipoto padha. Guyune no barang padha. Pak Haji Ismail lan sedaya kemawon barangkali mboten terpantau dari depan sini atau mungkin masih dalam perjalanan, sedaya kemawon ingkang kula hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, as-shaimin was-shaimat rahimakumullah. Pertama, sumangga kawula dherekaken kangge nglahiraken syukuring manah kula lan panjenengan sami dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala atas sedaya fasilitas ingkang Allah curahaken dhateng kula lan panjenengan sami, sehingga ngantos saat sakmenika Allah tasik memperkenankan awake dhewe niki urip ten alam donya kanthi kawontenan lan kahanan ingkang sae, sehat jasmani lan rohani kula lan panjenengan sami, saha semangat kangge mengisi ruang-ruang waktu di bulan suci Ramadan tahun 1423 Hijriah niki kanthi kegiatan-kegiatan ingkang berkualitas, kegiatan-kegiatan ingkang bermuatan ibadah. Mugi-mugi sedaya aktivitas ibadah kula lan panjenengan sami didasari kanthi niat semata-mata tunduk patuh terhadap menapa ingkang dados ketentuan perintah saking Allah lan Rasulipun, lan semata-mata kangge nyumprih ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wassalam mugi tetap tercurah dumateng junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sumrambah dumateng sedaya keluarganipun, para sahabat-sahabatipun lan termasuk kula lan panjenengan sami selaku umatipun ila yaumil qiyamah, amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu,
hadirin hadirat rahimakumullah. Dan mukadimah kawula waosaken firman Allah Subhanahu wa taala patipun surat Ali Imran ayat 3 setunggal. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Ingkang artosipun kandhakna sira Muhammad, lamun ana sapa sira kabeh kuwi padha tresna, padha cinta maring Allah Subhanahu wa taala, fattabi'uni mongko padha anuta sapa sira kabeh ni ing ingsun. Yuhibbukumullah mongko Allah bakal mencintai dateng sira kabeh, wa yaghfir lakum dzunubakum lan bakal paring pangapura atas dosa-dosa sira kabeh. Niki sangat penting sekali khususipun datang pribadi kawula kangge menyadarkan diri kula lan tentunipun para jamaah sedaya ya, supados arah ya, utawi langkah ingkang kula lan panjenengan sami tempuh selami tasih dipun paringi kesempatan urip ten alam donya niku mboten kleru. Ampun ngantos terjadi penyesalan di kemudian hari. Sing pernah mantep, mah sing tak kerjake kuwi ibadah. Sing tak kerjake kuwi apik. Ternyata ya tidak masuk dalam kategori perbuatan yang diizinkan dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillahi min dzalik. Pramila monggo kula lan panjenengan sami senantiasa waspada, senantiasa konsisten untuk menjalankan ibadah sesuai dengan yang sudah diperintahkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Keranten pada prinsipipun kados sing wonten ten kaidah usul fikih, al aslu fil ibadati at-tauqif illa ma dallat dalilu ala tasyri'ihi. Asale sangka ibadah kuwi tawakuf, ora kena dikerjake, mandek. Illa ma dallat dalilu ala tasyri'ihi, kecuali ana dalil sing mensyariatkan. Ini harus betul-betul kita pegang teguh. Lolan panjenengan sami ingkang bersepakat meniti kendaraan Muhammadiyah yang memang memberikan menu ya, purifikasi dalam masalah ibadah, awake dhewe kudu konsisten. Insya Allah ketika kita semuanya ini istiqomah dan didasari dengan niat yang tulus di dalam bermuhammadiyah, insya Allah kita akan bersama-sama dihantarkan menuju ke surga pun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Walaupun fakta ingkang terjadi di tengah-tengah masyarakat ya, itu tidak mudah, tidak sederhana. Dereng dangun nuwun sewu kula niku nderek workshop majelis tabligh se-Jawa Tengah ten UMS. Jadi para ketua majelis tabligh dari masing-masing daerah kuwi menyampaikan suka duka berdakwah dengan kendaraan Muhammadiyah bermacam-macam. Itu berawal dari pelang Muhammadiyah nang Banyuwangi sing digeraji kan. Akhirnya memunculkan, beliau-beliau itu mengungkapkan pengalaman-pengalaman pribadi yang juga tidak kalah menarik dengan yang terjadi di Banyuwangi. Sing arane Pak Sopo kan itu ya, jajaran dari majelis tabligh, beliau menyampaikan di dalam berdakwah melalui Muhammadiyah pengalaman yang gawe pelang Muhammadiyah, gawe pelang niku kuwi berulang kali ditabrak mobil. Maneh-maneh meleot wis benekke apik, maneh-maneh meleot maneh. Jadi disimpulkan bahwa itu mustahil
tidak sengaja, ora sengaja kok terus berulang kali. Akan tetapi itu dihadapi dengan legowo, dengan santai, dengan tidak kapok juga. Nek kapok akhirnya daripada angel nyusta melu umumnya baik. Padahal jeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampun dawaken bada'al islamu ghariban wa sayaudu kama bada'a ghariban fatuba lil ghuraba. Islam kuwi kawitane terasing. Zaman jeng Rasul dakwah kuwi dudu disambut dengan hangat, akan tetapi sebaliknya disambit dengan bermacam-macam sambitan. Diancam mau dibunuh, diusir saka kampung halamanipun piyambak, tidak dipandang sebelah mata. Terasing dulu pertama kali Islam datang. Wa sayaudu kama bada'a ghariban, lan bakal kembali lagi terasing di tengah-tengah masyarakat. Itu lebih 14 abad yang silam jeng Rasul sampun dawuhaken. Dan apa yang beliau sampaikan ini bukan hoak. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Jeng Rasul itu tidak menyampaikan berdasarkan hawa nafsunya. In huwa illa wahyu yuha. Angin pestine apa sing dingendikake dening jeng Rasul niku wahyu yang diwahyukan. Lebih dari 14 abad yang silam beliau sudah menyampaikan bahwa hal-hal penegakan sunnah itu nanti akan dipandang terasing, itu dari dulu sudah disampaikan beliau. Kata beliau fatuba lil ghuraba, maka bejo kumayangan. Kertas bejo kumayangan, Pak. Kula ngerti iki biyen jaman nyantri nang wetan kono artine bejo kumayangan, aku takok karo kancaku, bejo kumayangan ki apa maksud iki? Bejo kumayangan ki beruntung sekali. Lil ghuraba tumrape wong-wong sing terasing karena dia menegakkan sunnah. Dan jarang orang yang berani. Rata-rata yang milih aman, rata-rata milih aman dan nyaman, rata-rata milih men bolone akeh ya. Rata-rata tidak sanggup kalau tidak dikonconi. Itu seperti itu. Hadirin hadirat as-shaimin was-shaimat rahimakumullah. Ini sebagai pembuka mukadimah kangge napa nggih menyelaraskan mindset kula lan panjenengan sami di dalam berislam, khususnya bermuhammadiyah. Jadi mari kita buktikan kecintaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tunduk dan patuh ittiba kepada baginda Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Seberat apapun, sepanas apapun kita coba untuk berjuang untuk menegakkan sunnah. Keranten jeung Rasul sampun dawuhaken man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sing sapa bae ngurip-nguripi sunnahku, ahya sunnati faqad ahabbani, mongko teman-teman wong mau wis tresna maring ingsun, kata Rasulullah. Wa man ahabbani, lan sing sapa bae tresna maring ingsun, kana ma'i fil jannah, engko besok bareng karo aku nang swarga. Sapa sing ora kepingin di surga bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Tentu ini prestasi yang nyata, prestasi yang diimpi-impikan oleh seluruh umat manusia, seluruh umat Islam ya. Besok kelak di akhiratnya akan ditempatkan di tempat yang istimewa, yang penuh dengan kenikmatan. Lah caranya, mari kita betul-betul bersemangat kanggo nguripi sunnah. Lah sing jenenge sunnah niku napa? Niki penting kula lan panjenengan sami mangertosi definisi terlebih dahulu, kita harus ketahui. Sunnah itu adalah ma'udhifa ilan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qaulan au fi'lan au takriron.
Sing jenenge sunnah kuwi sesuatu yang disandarkan kepada baginda Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya niku wonten contoh tapi diperintahake dening Kanjeng Rasul. Baik rupane niku qaulan ucapan, au fi'lan utawa perbuatan, au takriron utawa ketetapan. Jadi sing jelas sing jenenge sunnah niku wonten contoh tulodo saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi tidak semuanya yang dibiasakan di tengah-tengah masyarakat yang mungkin selama ini diklaim sebagai aktivitas ibadah itu termasuk penegakan sunnah, urung mesti. Jadi yang jelas sunnah itu yang memang ada dasar perintahnya. Justru aktivitas-aktivitas yang dianggap, yang diklaim sebagai ibadah terus kemudian kok tidak ada perintah, tidak ada contoh, malah mencurigakan kalau ini salah satu dari bentuk perbuatan-perbuatan muhdatsatul umur, nganyar-nganyari yang dalam ibadah. Ketika beliau berkhutbah ini, beliau senantiasa menyampaikan wa syarrul umuri muhdatsatuha, saolone perkara kuwi nganyar-nganyari di dalam ibadah. Jadi ibadah mahdhah niku nggih monggo kula lan panjenengan sami terima sesuai kalian petunjuk ingkang sampun wonten ya. Niki nggih termasuk niki dalam masalah ibadah puasa. Dalam masalah ibadah puasa tentu kula lan panjenengan sami mengikuti datang menapa ingkang sampun dipun tetepaken sebagai perintah ya. Baik niku ingkang bersifat wajib utawi ingkang bersifat mustahab sunnah awake dhewe mengikuti petunjuk Rasul. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat rahimakumullah. Berbicara tentang bagaimana Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam menjalankan puasa secara sederhana, secara garis besar ya, secara garis besar insyaallah kados menapa ingkang sampun kula lan panjenengan sami lampahi. Tinggal negesi kanthi niat ingkang terkawal ya. Pada kesempatan ini kawula sampaikan ingkang pokok-pokok mawon ya. Jadi rukun dari puasa. Rukun dari puasa niku sepindah niat nomor kalih al imsaku anil muftirat, menahan diri sangka perkara-perkara sing batalake poso. Saderengipun para jamaah sedaya terkait kalian poso supados ibadah siam kula lan panjenengan sami niki aman nggih. Kita kedah mencermati dawuhipun Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala malam yada qaula zuri wal jahla wal amala bi wal jahla falaisa lillahi hajatun fi ayyada'a ta'amahu wa syarabahu. Sumberipun sangka sahabat Abu Hurairah, muga-muga Allah ngridhoi tumraping sahabat Abu Hurairah, sak tamane jeneng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, man utawi sapane wong lam yadak sing urung bisa ninggalake qaula zuri perkataan bohong wal amala bih dan juga perbuatan dosa wal jahla perbuatan bodoh falaisa lillahi mongko ora ana kaduwe Allah Subhanahu wa taala hajatun kebutuhan ayyada'a ing yen to ninggalake ta'amahu wa syarabahu mangane lan ngombene. Cekak pemahamanipun wong sing nglakoni poso ning maksiate tetep jalan. Gampangane Allah niku wis ora butuh maneh tumraping poso kala wau. Secara lahiriah posone sah. Karena ora mangan kadek mulai terbit fajar ngantos terbenam matahari.
Ananging menawi mboten didukung kanthi mempuasakan organ tubuh kita ya, untuk tidak melakukan perbuatan-perbuatan maksiat, ini bisa jadi poso sing dikerjake iki namung oleh ngorong karo ngelih. Niki didukung oleh kalian hadis ingkang sanesipun ruba shaimin ya hadzuhu min siyamihi alju wal atas wa rubba qaimin hadduhu min qiyamihi as-sahar. Akeh wong sing nglakoni poso oleh jatahe namung sekedar ngelih karo ngorong. Dan akeh wong qiyamul lail ora oleh apa-apa namung sekedar ngantuk. Niki ampun ngantos terjadi. Jadi pastikan bahwa di siang hari kelolaan panjenengan sami semaksimal mungkin untuk bisa mengawal panca indera kita untuk tidak melakukan perbuatan-perbuatan maksiat. Satu contoh, qaulaz zuri, perkataan kotor. Perkataan kotor niku bermacam-macam, ngapusi kotor. Terus berkata-kata yang saru pun juga kotor, membentak-bentak ya kotor, membicarakan aib orang lain pun juga kotor. Kira-kira dalam bayangan jenengan iki nuwun sewu ibu-ibu gampang apa angel Bu? Jenengane ora tak takoki khawatir mbokan jare mong kacan iki mbokan kok anteng jebule kok kliwat ngantuk. Keranten suasana kuliah subuh niki ten pundi kemawon panggonan niku biasane 10 menit pertama masih bisa konsentrasi. Ananging begitu wis mulai punjul katek 10 menit wis mulai ana sing semendek. Apa maneh nganggo masker iku ora ketara ki antara ngantuk karo ora ketara. Aku tak ngerti nganggo masker antara ngantuk karo ora ketara iya. Ya. Baik para ibu ya para bapak sedaya ya, jadi sing jenenge menjaga diri dari mengeluarkan kata-kata kotor kuwi ora gampang. Napa malih ya mun sewu nggih ibu-ibu niku punya kecerdasan untuk berbicara berkali-kali lipat ketimbang bapak-bapak. Kula nate mireng Dr. Aisyah Dahlan ya kaya ngomong. Jadi nek wong lanang ki sak jerewet-jerewete wong lanang ki paling sedina sewengi ya 7.000 kata. Tapi nek ibu-ibu ki nganti piro kae? 20 apa 22.000. Jadi terpaut sangat jauh. Kecerdasan dongeng antara bapak-bapak dengan ibu-ibu jauh ibu-ibu itu lebih cerdas. Kawula secara pribadi niku nuwun sewu juga memiliki seorang istri yang juga ibu-ibu banget gitu. Jadi nek ntelateni anak sing rewel, iki asal jujur mawon Pak nggih, asal jujur mawon. Ntelateni bocah sing rewel iki bapak-bapak biasanya ora telaten. Pokoknya nek wulan poso ya cenderung malah emosi tok. Tapi begitu diempake karo ibu-ibu, mbuh dengan bahasa sing kepriye, bocah ki bisa lulut, bisa tunduk. Kalau kemutan zaman mondok ke anak nang patean bulan-bulan pertama waduh rewele mboten kantenan nangis guling kulit tapi wong wadok iki bisa telateni nek kula mboten saged nyengeng tok ya karena wong lanang niku ya kira-kira seperti itulah. Nah sekali lagi ibu itu punya kecerdasan berbicara yang berlipat-lipat ketimbang bapak-bapak sehingga senaosa niki kelebihan panjenengan, keistimewaan panjenengan, tapi di bulan suci Ramadan ini merupakan tantangan tersendiri. PR-nya luwih akeh. Karena nafsu untuk berbicara panjenengan lebih besar. Sementara bapak-bapak itu insya Allah ya relatif terkendali lah. Mula jenengan merasa jengkel nek misalnya WA kalau bojone kok dijawab nganggo jempol atau mana-mana dijawab nganggo jempol. Jawabannya nganggo kaya piye. Nggih. Panjenengan mboten usah galau, mboten usah sedih mempunyai seorang suami yang seperti itu karena itu laki-laki banget lah. Ya. Karena niku laki-laki banget. Nah, dalam hal menjaga ucapan tentu panjenengan lebih banyak PR-nya. Lebih banyak PR-nya.
Sehingga demi keutuhan puasa tentu harus bersungguh-sungguh untuk mengawal itu. Jadi ampun ngantos di minggu-minggu pertama saja suasana Ramadan ini betul-betul religius, akan tetapi setelah 10 hari ke selanjutnya ini menjadi kembali kayak semula, ampun ngantos. Jadi minggu-minggu pertama biasanya ketemu nanggon bakul sayur apa, ono sing mencoba membuka sedikit membicarakan tentang orang lain, langsung poso poso eling poso. Minggu pertama ya. Masih betul-betul agamis. Nah, yang seperti itu dipertahankan sampai nanti akhir bulan puasa ya. Baik, kembali kepada dawuh Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam, wong sing nglakoni poso ning ora bisa ninggalake perkataan yang kotor, perbuatan dosa, monggo Allah wis ora mbutuhake maneh posone. Sah ning pahalane tidak tersisa hangus. Nggih, terus ampun ngantos niku terjadi. Nah, sadiki unsur-unsur puasa. Sing pertama niat ya. Perdebatan tentang niat di tengah-tengah masyarakat itu sampai saat ini masih saja ada sing ngomong niat ora muni ora sah. Karena itu dulu ada kitab Safinah yang mboten kelentu nggih. Memang muni kata wa talaffudhu sunnatun, lan melafatkan niat itu sunnah. Lha mbok dasare kate ngendi? Tapi ketika dilacak di tahrij memang tidak kita jumpai satu hadis pun yang menginformasikan kalau beliau Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam berniat itu muni. Ya. Jadi niat itu adalah pekerjaan hati. Niat itu adalah pekerjaan hati. Kumrenteke ati itu nyengojo melakukan satu perbuatan. Jadi disengaja, ya. Bukan tidak disengaja. Namun kasus hukum, ya kasus hukum pembunuhan yang terjadi yang dilakukan dengan tidak sengaja dengan yang direncanakan itu sanksi hukumnya tentu berbeda. Ya. Itu kita menyengaja melakukan puasa itu menyengaja. Kan, tetapi sekali lagi itu adalah perbuatan hati. Nah, untuk puasa Ramadan pastikan sebelum fajar itu terbit sudah ada niat. Ya. Jadi sudah berniat sebelum fajar terbit. Kula kinten kelolaan panjenengan sami sudah lakukan itu. Ketika awake dhewe berbondong-bondong mendatangi masjid untuk sholat tarawih, pasti di situ sudah ada kerenteke ati, minggu esuk aku arep poso. Itu sudah mencukupi. Ya. Walaupun panjenengan tidak diwujudkan dalam bentuk kata-kata. Jadi sekali lagi bahwa niat itu adalah pekerjaan hati. Kalau kemutan zaman ngaji tarjih kalian Kiai Sakdolah ya, jelasake terkait dengan pengertian niat ya. Di samping menyengaja ya, sing jenenge niat itu harus dibuktikan dengan kesungguhan, nemen-nemen ing dalam mengerjakan pekerjaan sing diniati mau. Jadi tidak cukup hanya dengan menyengaja saja, akan tetapi harus ditegasi dengan bersungguh-sungguh di dalam menjalankan amalan itu. Nah, demikian pula niat berpuasa ya harus diikuti dengan kesungguhan di dalam berpuasa. Ada satu ilustrasi gambaran. Misalnya wonten setunggalipun kesempatan Pak Lurah mengedarkan surat undangan untuk warganya bahwa pada hari Ahad tanggal tertentu ada kegiatan kerja bakti. Nah, di antara sekian warga yang diundang datang ke lokasi niku kanthi style sing bermacam-macam, penampilan ingkang bermacam-macam. Ana sing teko nang lokasi kerja bakti nganggo pakaian umume nggo gawe nyambut gawe. Ya kaos ora sing anyar, kaos sing rada belok-belok, rada ana tlutuh-tlutuhe nek zaman benyek niki. Ya nggawa alat. Ana sing nggawa arit, ana sing nggawa pacul, ana sing nggawa
sapu lan sak piturutipun. Sampai di lokasi ya bener-bener nyambut gawe. Bener-bener nyambut gawe. Ya. Orang tentu akan berkomentar kayak niat kerja bakti temenan kayak. Nah sementara namanya penampilan sing liyane dateng ke lokasi kerja bakti nganggone pakaian sing anyar, melipit, bahkan setrikonan ya, setrikonan. Orang nggawa sapu, orang nggawa arit, orang nggawa peralatan apa-apa. Nggawane gur rokok udut. Nggawane udut. Begitu sampai di lokasi kerja bakti, kancane nyambut gawe rokoknya dicus, bel. Ngancani dongeng. Wong sing weruh kae ora niat kerja bakti. Ya. Satu gambaran. Jadi niat ini tidak hanya sekedar keinginan menyengaja melakukan sesuatu, tapi kudu dibuktikan dengan kesungguhan di dalam melaksanakan perbuatan tadi ya. Nah dalam hal puasa awake dhewe jadi buktikan niat kita itu betul-betul niat dari mulai terbit fajar sampai terbenam matahari ya, betul-betul mengawal dan mengisi hari-harinya itu dengan kegiatan-kegiatan yang diridhoi oleh Allah, dengan aktivitas-aktivitas yang bermuatan ibadah, ngakeh-ngakeh maca Al-Qur'an, ngakeh-ngakeh sedekah. Berarti niatnya itu memang dibuktikan dengan action. Kinten-kinten kados mekaten. Nah, secara garis besar dasar daripada niat itu hadis yang ini termasuk hadis ahad, sumberipun sangka sahabat Umar bin Khattab, hanya beliau yang meriwayatkan, tapi karena hadis ini didukung dengan dalil-dalil yang lain yang kuat, maka ini menjadi bisa digunakan sebagai hujjah ya. Sing aslinya dawa niki hadis iki. Ya. Innamal a'malu binniyat ya. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Saterusé faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Wa man kanat hijratuhu ila malin yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaih. Ini kelanjutan dari hadis. Dan niku itu niku nggih. Jadi angin pestine utawi pira-pira amal kuwi gumantung karo niate. Ten mriku menggunakan kata jamak al-amal jamak. Niki mengandung satu pengertian bahwa amal apapun. Tapi nek hanya satu saja amalun berarti satu pekerjaan. Tapi ten mriki al-amal piro-piro pekerjaan. Baik pekerjaan yang batiniah atau pekerjaan yang lahiriah ya. Jadi sedaya niku gumantung kadek niate. Termasuk kula lan panjenengan sami pada kesempatan pagi hari ini hadir di Masjid Baitul Muttaqin itu sangat dipengaruhi dengan niat. Mudah-mudahan niat kita bisa betul-betul tulus semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi segala aktivitas yang kita kerjakan di bulan suci Ramadan ini hendaknya senantiasa terkawal menjadi satu ibadah yang memang betul-betul semata-mata nyumrih ridhonipun Allah. Satu contoh ngaten. Jadi lumrahe wong sing poso niku biasanya mendapatkan keuntungan secara fisik. Sing maune berat badane kuwi rada tak terkendali dengan berpuasa, alhamdulillah ora ketang sak kilo ya berkurang. Ya. Jadi sing pingin langsing itu akeh kancane nang bulan poso padha menahan lapar dan dahaga. Nang buri ono sing ngomong jare sapa Pak malah tambah gendut. Wong masane nek sore ki nang Kemplong kuwi bakal jajan secara umum akeh ra karuan tukoni kabeh. Nganti mencong kudelih bahasane niku wis dendam nek sore. Jadi secara umum insyaallah orang yang berpuasa itu mendapatkan ya kemanfaatan secara fisik, ya langsing, ya awake sehat. Senaosa kados mekaten ampun ngantos awake dhewe terjebak dalam niat yang kurang pas. Satu contoh, aku arep poso awakku men langsing.
Aku arep poso, aku men sehat. Jangan ya. Ya. Walaupun pada faktanya awake dhewe yang mendapatkan kemanfaatan langsing, awake dhewe sehat, itu adalah bonus. Ya. Nek semacane semata-mata karena tunduk patuh terhadap napa ingkang dipun perintahkan Allah semata-mata kangge nyumbrih ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Ya. Terus ingkang salajengipun ya. Nek wis niate kuwi kecekel, sing nomor loro menahan diri, al-imsak. Nek kata-kata al-imsak kelingan karo ketua LKP 2. Imsak delok tukang itu berarti benyek bapak iki ya cok ngerti atau mungkin lahir pas ketika imsak lahir ya sembuh orang ngerti iki benyek zaman ini. Tapi yang jelas al-imsak niku artinya ngeker, menahan diri. Dalam hal ini adalah menahan diri anil muftirati sangka perkara-perkara sing batalake poso, mangan, ngombe, berhubungan badan antara suami istri, termasuk perbuatan-perbuatan dosa sing mau tak kandhake kata-kata kotor, perbuatan maksiat. Walaupun secara lahir kuwi posone sah ning pahalane hangus. Itu pun juga harus betul-betul bisa kita tahan. Ya. Jadi di bulan puasa itu luar biasa kelolaan panjenengan sami ini dilatih untuk bisa ngerem. Dilatih untuk bisa ngerem. Menungso urip ten alam donya kalau tidak dilengkapi dengan rem ya, dengan kemampuan untuk menahan diri, ini sungguh sangat bahaya ya. Kendaraan nopo kemawon jenise Pak kuwi pit ontel, sepeda motor, mobil, rem kok tidak berfungsi dengan baik, ini sangat berbahaya sekali. Riyen niku tahun pinten nate ten Kampir wonten bocah numpak pit ontel, temurun katik kidul, remnya tidak berfungsi terus yo dituntun karo kancane awalnya dicolake nabrak wong akhirnya sampai meninggal wong sing ditabrak. Wong sing krungu ora ngandel mosok ketabrak pit kok sampai mati. Ora kecepatan tinggi remnya tidak berfungsi dia. Apa maneh sing jenenge mobil kayak sing terjadi ten Jogja pun putih niku mobil sing remnya tidak berfungsi akhirnya 13 orang meninggal. Jadi niku nggih, kendaraan yang tidak dilengkapi dengan rem yang bagus yang normal itu akan berbahaya. Nah, kula lan panjenengan sami urip ten alam donya kalau tidak dilengkapi dengan rem juga, kemampuan untuk menahan diri dari perbuatan-perbuatan yang dilarang, ya mesti ndelondrong-ndelondrong. Sapa sih wong sing ora tertarik dengan gemerlapnya dunia? Ya senajan usia pun sepuh niku nuwun sewu kadang-kadang nek weruh bathuk klimis niku kadang-kadang ya setengah isin-isin pun ya tetap sik ngelirik. Mesti duwe keinginan. Lah nek ora dilatih nanggon wulan poso keinginan kuwi mbledas bae itu bahaya. Ya. Niki satu contoh ya. Karena pada prinsipnya kemaksiatan-kemaksiatan yang ada di muka bumi ini memang sudah dijadikan indah dalam pandangan manusia. Jadi setan ini akan berusaha menjadikan kemaksiatan-kemaksiatan itu indah dalam pandangan manusia. La'aghwiyannahum jami'an. Jadi semuanya akan disesatkan oleh setan. Jadi perbuatan-perbuatan maksiat itu tanpa menarik ya. Seperti di Jakarta dulu pada tahun sekitar 2000-an. Saya pernah membaca berita di sana ada satu hotel yang di situ menyediakan tempat untuk clubbing party apa jenenge untuk malam tahun baru. Sing kapasitas ruangan iki 2.500. Wow. Ya. Dan untuk tiket masuknya saja ketika itu sudah 50.000 nembe tiket masuk urung karo minuman, urung karo makanan, urung karo pasangan untuk berjoget. Baru tiketnya masuk 50.000 payu kabeh entek, bahkan ana sing ora kebagian. Jadi demi untuk foya-foya, demi untuk kemaksiatan ya. Walaupun harus membayar 50.000 untuk waktu itu ya larang.
Kuwi wong berbondong-bondong tertarik, seneng, ora ana sing turah tiket iki bahkan kurang. Nah, coba nek jenengan tingali pengajian-pengajian rutin nang masjid, mbok malam Setu, mbok malam Rebo, mbok malam Senin, ya. Ya pesertane kuwi-kuwi tok, ya. Padahal orang bayar gratis. Bahkan sing wis-wis umume kuwi ora ketang teh manis ya oleh, ya. Tapi tidak terlalu diminati. Jadi memang sudah rencana besar dari setan untuk menjadikan kemaksiatan ini indah dalam pandangan manusia. Pramila melalui kelolaan panjenengan sami tidak dibekali dengan kemampuan imsak, menahan diri, ya. Kalau di puasa berarti yang membatalkan puasa. Tapi dalam kehidupan selanjutnya, ya, kita dilatih untuk bisa menahan diri untuk tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang, perbuatan-perbuatan maksiat. Walaupun sing jenenge ndongeng itu adalah sesuatu yang mengasihkan, ya. Apa maneh ketika wong sing dianggap sebagai rival awake dhewe, ya, sedang ada masalah terus kono sing dongeng, gatel rasane orang melu-melu nambahi, gatel rasane. Tapi dengan belajar di bulan puasa untuk menahan diri, insya Allah bisa mampu kita untuk membendung supaya tidak melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Untuk dalil dari perbuatan menahan diri ini sebagaimana di surat Al-Baqarah ini yang dari ayat 183 sampai 87, ya. Ini berisi tentang puasa, termasuk di antaranya ukhilla lakum lailatas syiyamir rafathu ila nisaikum, ya, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Alimallahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum wa afa ankum fal ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajri. Mangano ngombe sira, ya, sehingga pertelo tumraping sira kabeh perbedaan antara benang merah dan benang putih dari fajar. Jadi setar awake dhewe mulai ngeker niku mulai ketika fajar niku sudah terbit, fajar sodik. Nah, pada tahun yang lalu awake dhewe sik peralihan dari sing biasa dengan ditambah 8 menit. Sik rada rame tapi saiki biasa-biasa tok. Relatif tidak ada gejolak di tengah-tengah masyarakat. Kita memilih ditambah 8 menit bukan tanpa alasan. Ini sudah melalui riset yang bertahun-tahun. Jadi dalam hadis kuwi onone ya fajar. Ketika fajar sodik sudah terbit. Ning awake dhewe untuk mengidentifikasi fajar wis muncul apa urung, kalau hanya mengandalkan mata telanjang tidak cukup dengan kecerahan langit yang ada di negara kita ini. Mesti membutuhkan alat bantu yang canggih yang bisa melihat bagaimana kecerahan langit. Atau sing jarane SQM, Sky Quality Meter. Itu alat bantu untuk melihat kecerahan langit iki wis muncul apa urung napa fajar sodik, ya. Lah sebelumnya pada ketinggian 20 derajat minus 20 derajat di bawah ufuk. Sekali lagi, ketinggian minus 20 derajat di bawah ufuk, ketika dipantau dengan alat itu, fajar memang belum muncul. Sehingga diundake sithik. Diundake 2 derajat. Sing mone 20 ya di bawah ufuk minus 20 derajat menjadi minus 18 derajat. Lah pada ketinggian itulah fajar itu sudah mulai menyingsing, sudah mulai tampak. Ini sangat penting sekali. Keranten, ya,
Upamane bulan poso, berarti awake dhewe setar mulai poso mulai kuwi. Terus kemudian ada kaitannya juga dengan rakaatail fajri. 2 rakaat fajar itu otomatis dikerjakan ketika fajar sudah menyingsing. Niki sangat penting sekali ya untuk dipahami terkait dengan fajar. Itu dalil dari menahan diri ya. Terus kemudian yang selanjutnya hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu azza wa jalla as-saumu li wa ana ajzi bih ya. Yadau syahwatu wa aqlahu wa syurbahu min ajli wa saumu junnatun. Wa lis-shaimi farhatani, farhatun 'indal iftar, farhatun hina yuftiru wa farhatun hina yalqillaha azza wa jalla wala khulufu famis shaimi atyabu 'indallahi min rihil miski. Ya. Niki hadis niki yang menjelaskan keistimewaan dari puasa, keutamaan dari puasa ya. Jadi dikatakan di sini bahwa kenapa puasa ini ibadah yang istimewa, karena para soim lanang soim nek wadok soimah menahan diri ya, dari makannya, dari minumnya, dari syahwatnya itu semata-mata karena Allah. Nah, saking istimewanya ibadah ini, Allah sendiri yang akan membalas pahalanya. Bisa kita gambarkan. Ya. Misalnya salah satu dari takmir ten mriki menjelang lebaran ditekani oleh Bupati Bufadia teko dengan Ustaz Rohmat misalnya ngene nganggo mobil pengawalan khusus nang kene nganti sempat rodok macet. Kayak napa ya Pak Rohmat napa kok ditekani bupati? Ternyata bupati ini teko nggawa sirup, nggawa roti, nggawa sarung palekat. Ya padha kaya bingkisan sing dek agnia-agnia kaya padha isine. Ya, isine padha ya. Dicungke secara langsung karo bupati, dipoto maneh, dipoto jret wah ketemu bupati ya. Ini menunjukkan bahwa Kang Rohmat itu dudu wong sembarangan. Orang yang istimewa sampai ditekani secara langsung dicongke dhewe. Ya. Lah sing umum-umume liyane paling dikongkonke apa asisten iki tolong weke nggon Zainuddin nggih terke gitu. Rasa tak terke dhewe iki. Dikongkoke wong. Tapi orang yang istimewa datang secara langsung, diberikan secara langsung, dipoto malah diviralkan di media sosial ya. Menunjukkan bahwa orang itu memang dudu wong sembarangan. Nah, puasa ini Allah janji wa ana adzibih, saya sendiri yang akan membalas, menunjukkan bahwa puasa ini adalah amalan yang istimewa. Nek sing liyane kuwi satu kebaikan dibalas dengan 10 kali lipat sampai 700 kali lipat ya. Al hasanatu bi asyri amsalha ila sab'i mi'ati dhifin. Kebaikan itu akan dibalas 10 kali lipat sampai 700 kali lipat. Illa siyam fa innahu li wa ana adzibih. Kata Allah, kecuali poso dan aku dewi sing bakal mbales pahalane poso. Niku nggih sebagai dasar dari perintah untuk menahan diri dan keistimewaan ibadah menahan diri ini sungguh luar biasa. Untuk waktu puasa saya kira kita sudah maklum ya, sudah maklum. Jadi al-imsaku 'anil muftirati min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi. Niki dalile niki Al-Baqarah 187 wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajri tsumma atimmus siyama ilal lail. Terus hadisipun Ibnu Umar wa Aisyah radhiyallahu anhum qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna bilalan yu'adzinu bilailin faqulu washrabu hatta yunati ibnu ummi maktum
Wa kana rajulan a'ma la yunadi hatta yuqalu lahu asbahta asbahta, muttafaqun alaihi. Ini menunjukkan waktunya puasa. Jadi nek sik adzane Bilal iki biasa adzan masih di tengah malam, kurung waktu subuh. Nah, makan minumlah ya. Sampai engkau mendengar Ibnu Ummi Maktum, sahabat yang buta tadi, beradzan. Karena Ibnu Ummi Maktum dikatakan di sini beliau tidak adzan kecuali sudah masuk waktu fajar. Asbahta wis esuk sampean adzan. Karena beliau itu seorang yang tunanetra ya. Tunanetra itu biasanya punya kelebihan istiqomah ing dalam adzan. Masjid Sabilur Rahman Kauman kayak ya punya yang tunanetra. Di tempat saya Rodotul Mutakin dulu ya, ada Pak Faduli yang terkenal dengan panggilan Kang Li ya. Tapi Allah yarham, beliau sudah wafat, sudah meninggal. Beliau istiqomah ya, istiqomah di dalam adzan ya. Dan jamaah pun juga kadang-kadang ngalahake sing mripate sehat ya. Dulu di tempat saya itu walaupun angel-angel nyebrang kula nahani kadang-kadang dalan kan kula niku kan wis ramene mboten kantenan. Nek wayah badhe adzan nuwun sewu nggih tiyang ingkang mboten saged ningali badhe nyebrang ki pakainya perasaan ngrungokke iki ana mobil ora. Tapi ya iso pas. Setiap hari seperti itu ya. Ya ternyata zaman dulu pun sudah ada figur-figur yang istimewa seperti itu, Ibnu Ummi Maktum, sehingga disebut-sebut di dalam hadis. Sehingga sampean krungu adzane Ibnu Ummi Maktum. Ada kisah menarik terkait dengan Ibnu Ummi Maktum. Suatu ketika beliau itu pernah ya mau ke masjid ikut berjamaah itu rano sing gendeng. Karena biasanya ada yang memandu, ada yang gendeng. Suatu ketika karo sing gendeng niku tasik satik bermasalah lah ya. Ada yang kurang sepaham mungkin. Akhirnya matur kan Kanjeng Rasul, nuwun sewu Kanjeng Rasul, kula nek tak salat ten griya mawon pernah pripun angsal mboten. Iya, kena ora apa-apa. Pertama jawab beliau seperti itu. Lah setelah Ibnu Ummi Maktum balik ya, badhe kundur, diceluk malih, ditimbali malih kali Kanjeng Rasul. Engko dhisik Ibnu Maktum, aku tak takok dhisik. Lah nek ana adzan di kumandangan kae kira-kira sampean krungu apa ora? Nggih mireng Kanjeng Rasul. Nek krungu berarti sampean kudu nekani itu panggilan Allah. Jadi pelajaran yang kita petik dari kisah ini bahwa Ibnu Ummi Maktum yang buta saja itu diperintahkan untuk melaksanakan sholat dengan berjamaah, memenuhi panggilan adzan. Apa maneh sing ora buta. Jadi mafhum mukhalafahnya kan seperti itu. Wong sing buta bekon teko apa maneh sing mboten tunanetra. Tentu lebih-lebih lagi. Pramila monggo kula lan panjenengan sami betul-betul berupaya untuk memanfaatkan fasilitas dari Allah, kenikmatan-kenikmatan ini semaksimal mungkin kanggo ngibadah datang Allah Subhanahu wa taala, supados kenikmatan-kenikmatan saking Allah niki terus ditambah. La ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid. Lamun sira kabeh padha gelem mensyukuri nikmatku, mongko ingsun Allah bakal nambahi temenan. Lan lamun sira padha mengingkari kenikmatanku, niscaya azabku sangat pedih. Para bapak, para ibu, hadirin hadirat, as-shaimin was-shaimat rahimakumullah. Monggo para jamaah sedaya, sisa yang masih cukup panjang ini betul-betul kita isi dengan rangkaian kegiatan yang memang diperintahkan ya. Dan kita pastikan puasa kita sebagaimana sabda Nabi Muhammad Rasulullah SAW tidak hanya didukung dengan niat, akan tetapi pelaksanaannya pun memang betul-betul bisa menahan diri dari hal-hal yang membatalkan puasa. Mudah-mudahan apa yang menjadi cita-cita kita semuanya untuk mencapai pada maqam muttaqin betul-betul akan terwujud, dan kelak kita akan bersama-sama ditempatkan di tempat yang sebaik-baiknya di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kita akhiri dengan berdoa.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdasy syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhatika wan nar. Allahumma taqabbal siyamana wa salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa takhashu'ana wa tadarru'ana wa tammim taqsirana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nasrun minallahi fathun qarib wa basyiril mu'minin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.